Tin un trabou ta trese hopi kuné, abo mes komo persona tambe bo ta sinti bo balioso den komunidat. Bo tin bo entrada, ta pone ku bo no ta bai hòrta den un toko pa bo por kome. Dus bo e e ta trese hopi mas kuné, enton p'esei mi ta bisa ku sí, nos tin un responsabilidat riba esei, pero e no ta ful nos responsabilidat. Pa mi bai bèk na loke bo a puntra mi. Loke nos ta purba hasi ta ta bin ku proyektonan. Ku proyektonan mi ke mendi wak riba merkado laboral kiko tin nesesidat awor aki. Dus kaminda tin e burakunan. Dus no ta ku nos ta inventá anta administratie nos ke pone hende dus esei nos ta hasi. No, nos ta bai mei tambe ku kiko merkado ta pidiendo na e momentu ei. Anto e ora loke nos ta hasi ta ta bin ku proyektonan huntu ku e dunadónan di trabou pa wak kon nos por yega na otro ku e ta bira un win-win. Bo ta haña un persona ku ta laborá pa bo, anto e persona tambe a haña un trabou ku e por mantené su mes, mantené su famia, tene su kas na òrdu, etcetera.